Nyob zoo nawb, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv kuj pom ib qho xov xwm nyob rau saum huab saum cua, kuj yog nyob rau Xa Nwm na, nws nyob rau Xa Nwm Looj Ceeb ntawd no. Kuj yog ob tug ntxhais tau sib txeeb ib tug hluas na, lawv kuj ua heev ua kub ua ntaiv sib thawb sib hais tsis mus tsis los na, ces kuj ua heev kawg nkaus li thiab. Nws kuj yog ib qho xov xwm uas nim no peb cov hluas na yom, tsawg lawm na, ho uas cov ntxhais ces coob lawm. Ces zoo yam li tej laus hais uas cov ntxhais coob ho cov tub tsawg no yom, ces cov ntxhais thiaj li sib txeeb cov hluas na, thiaj ua heev ua kub ua ntaiv, sib thawb sib txeeb sib cav sib ceg vim yog tib tug tub hluas xwb yom. Ob leeg nyiam ib tug ces yuav tsum ua heev heev thiaj tau, leej twg yeej ces tau os. Ces kuj yog ib qho xov xwm uas kub kawg nkaus li na. Ces kuj ib pliag zoj kuv yuav tso rau nej mloog. Tej zaum qhov xov xwm no mas nws yuav yog ib qho xov xwm uas zoo mloog thiab nws kuj yog ib qho xov xwm kub yom, ces kuv kuj yuav tso rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb na.